Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg los yog tsoom viv ncaus, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yog Lis Naj Thoj, kuv yuav los piav ib zaj neej neeg uas yog sau tuaj ntawm ib tug tij laug nyob rau lub teb chaws Nplog no thiab. Koj kuj sau tuaj hais tias kom kuv pab muab koj zaj neej neeg coj los piav rau peb sawv daws tau mloog, thiab ho ua kev kawm rau peb cov ntxhais Hmoob txhua leej txhua tus uas yog tus uas tsis nco qab xav txog hais tias tsam ib pliag lub neej tom ntej ho yuav zoo li cas. Koj sau tuaj hais tias 10 lub xyoo dhau los uas kuv txais tsis tau, kuv tsis xav hnov thiab kuv tsis xav paub, tab sis ua li cas qhov teeb meem no ho tshwm sim rau kuv tsev neeg. Vim yog kuv tus muam mus paub ib tug Hmoob uas yog ib tug Hmoob Meskas, nkawd txoj kev sib paub los yog sib tham kuj tshwm sim los ntawm toj siab. Nkawd kuj sib tham zoo zoo, zoo yam tej dab tsi uas nkawd yeej sib tham tshwm sim, sib tham ua ntu zus los tau ob peb lub hlis. Ces tus Hmoob Meskas ntawd nws thiaj li los rau teb chaws Nplog no. Tom qab thaum tus Hmoob Meskas no nws los txog lub teb chaws Nplog no, nws kuj coj zoo thiab hais lus zoo. Nws kuj los saib peb, los saib kuv niam kuv txiv peb sawv daws, thiab nkawd ua ke tau ob peb hnub xwb ces nws kuj mus coj kwv coj tij los yog mus thov kwv thov tij. Lawv kuj tuaj yuav kuv tus muam. Lub sij hawm ntawd nws kuj yog ib lub sij hawm zoo, nkawd thiaj li sib yuav lawm. Ces tus Hmoob no los yog kuv tus yawm yij no nws kuj coj kuv tus muam coj mus hu plig tag, thiab coj mus nrog kwv tij nyob tau ob peb hnub. Dhau ntawd ces nkawd ho rov qab tuaj saib peb, tuaj nrog peb nyob tau ob peb hnub thiab. Nkawd thiaj li tau mus ua si nyob rau sab Thaib teb. Lub sij hawm uas nkawd nyob rau sab Thaib teb ntawd, kuv tus yawm yij nws tau nug kuv tus muam hais tias, ua li koj puas hlub kuv? Kuv tus muam hais tias hlub los mas, tsis hlub es kuv nim yuav koj. Kuv tus muam ho nug rov qab rau kuv tus yawm yij hais tias, es yog li ntawd ua koj puas hlub kuv thiab? Tus yawm yij ntawd los nws yeej teb hais tias kuv hlub koj los mas, hlub es kuv thiaj li los puag teb chaws Amelikas los yuav koj hos. No ces kuv tus yawm yij kuj hais rau kuv tus muam dua hais tias, yog koj hlub kuv no, koj puas kam ua li kuv hais los yog koj puas kam ua ib qho kom kuv ntseeg koj siab hais tias koj yeej hlub kuv tiag tiag no mas? Kuv tus muam nws hais tias kam kawg los mas, seb koj yuav kom kuv ua li cas koj thiaj ntseeg thiab thiaj li qhia hais tias yog hlub koj no ces kuv yeej kam ua tag nrho. Ces kuv tus yawm yij nws txawm coj kuv tus muam mus rau tom ib lub hab uas yog cov hab lawv nkaug nkaug plaub muag los yog lawv nkaug nkaug ib ce. Ces txawm kom tus tswv hab uas yog tus tswv khw ntawd pab nkaug peb lo lus uas yog sau hais tias Mos Hlub Ntsos, rau qhov kuv tus muam nws lub npe hu ua Mos, ho kuv tus yawm yij ntawd nws lub npe hu ua Ntsos no. Ces kom tus tswv khw ntawd sau los yog nkaug ua tus ntawv li no rau ntawm kuv tus muam lub qab pawj, los yog hais tias ntawm qhov qaum chaw mos ntawd, yeej sau ua kiag ib tug ntawv dub nciab rau ntawd. Yog koj qhib saib thaum twg ces nws yeej pom sau kiag li ntawd rau ntawd. Ces kuv tus muam los nws yeej xav hais tias tej zaum yus lub neej yuav kawg rau nws thiab, ces txawm yuav sau li cas los yeej tsis ua li cas. Tsuas yog kom yus tus txiv los yog yus tus hlub ntseeg yus siab hais tias yus yeej hlub nws ib leeg xwb. Rau qhov kuv tus muam uas yog Mos ntawd yeej ntseeg hais tias kuv tus yawm yij nws yeej muaj kuv tus muam ib leeg. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas nkawd twb nkaug qhov ntawv ntawd tag lawm ces kuv tus muam hais tias ua li koj puas nkaug? Kuv tus yawm yij hais tias kuv tsis nkaug los tau, kuv yog ib tug txiv neej kuv nkaug li no rau ntawm kuv qhov chaw mos li no, tsam ib chim ces nws yuav muaj teeb meem rau ntawm kuv tus kwv, tsam ib chim nws ho tsis ua hauj lwm los yog hais tias tsam nws muaj mob, ces koj ntseeg hais tias kuv yeej hlub koj ib leeg xwb no, rau qhov kuv yeej hlub koj tiag tiag kuv thiaj li hla ib sab ntuj los nrog koj nyob los yog los yuav koj nyob rau sab ntuj ntim no. Kuv yuav tau koj, kuv yeej yuav hlub koj, koj txhob poob siab. Txawm hais tias kuv tsis tau nkaug ib yam li koj los kuv lub siab nws yeej hlub koj ib leeg xwb. Tej lus uas kuv hais los no nws yeej muaj tseeb. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv tus yawm yij los nws kuj hais zoo zoo li no rau tus muam thiab. Ces kuv tus muam los nws yog ib tug ntxhais nyuam qhuav hlob, nws kuj ntseeg hais tias txog txij tus txiv neej nws hais li no rau yus, ces tej zaum nws yeej hlub yus, nws thiaj hais li no rau yus. Yog li thaum ntawd nkawd ua si nyob rau sab Thaib teb tau ob peb hnub ces nkawd thiaj li rov qab los rau sab teb chaws Nplog no. Nkawd los txog tim no, nkawd kuj los ua si nyob rau sab Nplog teb no rau qhov ub qhov no thiab. Muab hais los ces nkawd yeej tsis tshua nyob tsev los yog tsis los tshua los nrog kuv niam peb nyob, thiab nkawd kuj tsis mus nrog tom kwv tij nyob thiab, rau qhov nkawd xav tau lub sij hawm ua ke ob leeg kom ntau tshaj plaws. Yog li ntawd kuv tus muam nkawd kuj ua si lub sij hawm ntawd yeej zoo tshaj plaws li. Yus tsis xav hais tias nws yuav zoo li ntawd thiab. Ces tom qab nkawd twb ua si tag tau ob peb hnub los yog nyob tau ib tog hli ntawd, kuj ze ze rau lub sij hawm uas yog kuv tus yawm yij ntxawm ntawd nws yuav rov qab mus tsev lawm thiab. Ces nkawd thiaj li tau rov qab los saib kuv niam thiab kuv txiv peb dua. Tom qab nkawd los nrog peb nyob tau ob peb hnub ntawd, zoo li yus ntsia nkawd yeej sib sib hlub kawg li thiab. Nws yeej tsis muaj dab tsi yuav tshwm sim hais tias yus ua kom yus paub hais tias nws yuav tsis zoo. Ces lub sij hawm uas kuv tus yawm yij ntawd twb yuav mus tsev tag kis lawm, peb thiaj li rov qab yuav tau ib tug npua los tua hu kuv tus yawm yij plig. Tom qab hu plig tas ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv thiab kuv tus muam peb thiaj li tau xa kuv tus yawm yij tuaj mus rau hauv nroog, tuaj mus nyob npaj tos hnub uas kuv tus yawm yij yuav rov qab mus tsev. Yog li ntawd hnub peb tuaj ntawd, yus ntsia zoo li nkawd kuj sib sib nco, zoo li kuv tus yawm yij los nws kuj nco nco kuv tus muam thiab. Peb kuj tuaj pw tau ib hmos, ces hnub ntawd yog hnub uas kuv tus yawm yij mus tsev lawm, peb thiaj li xa kuv tus yawm yij mus nce dav hlau. Tom qab nws mus tsev lawm peb thiaj li rov qab los tsev. Thaum uas peb los txog tsev tau tsis ntev ib ob hnub ntawd ces kuv tus yawm yij los nws kuj mus txog tsev lawm thiab. Lub sij hawm uas kuv tus yawm yij nyuam qhuav mus txog tsev ntawd, nws kuj hu rov qab los rau kuv tus muam, hu los qhia hais tias nws mus txog lawm kom kuv tus muam txhob txhawj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd los kuv tus yawm yij kuj tseem hu los tas li. Nkawd yeej tseem sib sib tham uas yog tham ua hnub ua hmo, tham txog nkawd txoj kev sib nco, ces nkawd kuj sib sib tham li ntawd. Kuj tseem sib tham ua ntu zus los tau peb lub hli, ces nyob nyob hnub ntawd kuv tus yawm yij txawm hais rau kuv tus muam hais tias, kuv tsis nyob, kuv yuav mus hauj lwm li ib lub vij kuv mam li los. Yog li ntawd no koj nyob, kuv mus rov qab los kuv mam hu rau koj. Ces kuv tus muam kuj tos tau ib lub vij los yog ib as thiv ntawd, ua li cas tsis pom kuv tus yawm yij hu los thiab. Yog li ntawd nws kuj tau tos mus tau ob hnub ntxiv los kuj tsis pom hu los. Ces kuv tus muam thiaj li hu mus, hu mus thawj thawj lwm kuj tsis muaj leej twg teb. Ces kuv tus muam kuj rov qab hu mus zaum thib ob no, ua li cas hnov ib tug poj niam laus laus los teb. Nws txawm teb hais tias, Hello, koj hu qhov twg tuaj? Ces kuv tus muam teb hais tias, Kuv hu tim Nplog no tuaj, es koj yog leej twg? Ces tus niam laus laus ntawd txawm hais tias, Kuv nyob sab Amelikas no, kuv yog Ntxoov niam os. Ces kuv tus muam teb hais tias, Au, nyob zoo os niam, ntawm no kuv yog koj tus nyab Ntxoov no. Ces tus niam pog ntawd hais tias, Au, kuv twb tsis muaj ib tug nyab Ntxoov nyob tim Nplog ko ne, es ua cas koj ho tias koj yog kuv tus nyab no, ua rau kuv tsis to taub li. Kuv tus nyab nws twb nyob tim no, peb yeej nyob ua ke tim no ne, es cas koj ho hais li ko? Ntshe yog koj hu yuam kev lawm xwb os. Ces kuv poob siab nthav, kuv thiaj hais tias, Niam, tsis yog, kuv yeej yog koj tus nyab ntsos tiag tiag. Koj tus tub ntsos wb twb sib yuav tau peb lub hlis ntau no lawm, es ntsos tsis tau qhia rau nej paub los? Ces tus niam pog ntawd los nws yeej teb tib qho hais tias, kuv tsis muaj ib tug nyab nyob tim Nplog ko tiag tiag li, kuv tus nyab nyob tim Amelikas no. Kuv tus tub thiab tus nyab nkawd yeej ua neej los ntev ntev no lawm. Kuv tus nyab yeej nrog peb nyob tas li. Ntshe koj hu yuam kev lawm xwb, peb tsis paub koj. Ces kuv tus muam kuj poob siab loj loj tag zog li thiab. Nws txawm rov qab hais dua hais tias, es lub sij hawm thaum noj peb caug ntawd ntsos los ntsos wb twb sib yuav lawm, ntshe yog nws tsis qhia rau nej xwb los tus niam pog nws yeej tsis leev paub li. Nws hais tias, kuv tsis paub koj, thiab kuv tus tub muaj tib tug nyab xwb, peb tsis paub koj. Ntshe yog koj hu yuam kev lawm es koj rov qab mus saib koj tus xov tooj dua. Tus niam pog nws tsuas hais tib lo no xwb, ho kuv tus muam los nws kuj tsis paub yuav ua li cas. Saib npaum li cas los tus xov tooj nws yog nws tus txiv tus. Nws thiaj rov qab hais dua hais tias, yog li ntawd no niam, es ntsos mus dab tsi lawm? Thov muab kuv nrog ntsos tham seb ob peb hnub no kuv hu tsis laib rau ntsos li lawm es ntsos hais rau kuv hais tias ntsos mus hauj lwm no ntsos puas tau los. Tab sis tus niam pog hais tias, o, kuv tus tub ntsos nws yeej tsis tau mus hauj lwm qhov twg es tsis tau los. Nws yeej niaj hnub mus ua hauj lwm ib chim tsaus ntuj no xwb nws yeej los. Es ntshe yog koj yuam kev lawm xwb os tus me ntxhais. Ces npaum li cas los tus niam pog yeej tsis kam lees li thiab, thiab yeej tsis kam muab lub xov tooj rau ntsos es kom kuv tus muam tau nrog ntsos los yog nws tus txiv ntawd tham li. Ces hais li cas los yeej tsis tau li. Lub sij hawm ntawd kuv tus muam mob siab heev li, nws thiaj hais tias, ua li ntawd, yog li ntawd no ces cia kuv mam rov qab saib kuv lub xov tooj seb ntshe yog kuv hu yuam kev xwb, es lwm zaus kuv mam li tsis hu yuam kev rau koj lawm os. Yog li ntawd no lub sij hawm ntawd kuv tus muam los thiaj muab lub xov tooj tua lawm. Nws thiaj li los zaum xav thiab rov qab mus muab tus xov tooj coj los saib. Saib npaum li cas los yeej yog ntsos los yog nws tus txiv ntawd tus. Ces tau ib hnub tom qab nws kuj rov qab hu mus dua. Hnub ntawd kuv tus muam hu mus no ua li cas muaj ib tug poj niam uas ho hluas zog los teb xov tooj. Ces kuv tus muam thiaj li nug hais tias, hello, nyob zoo os, ntawm no nws yog leej twg os? Tus niam ntsos ntawd thiaj teb hais tias, kuv yog niam ntsos no, muaj dab tsi koj yuav nrog leej twg tham os? Ces kuv tus muam thiaj teb hais tias, thov txim, kuv xav nrog ntsos tham. Ces nws tus poj niam uas niam ntsos ntawd thiaj hais tias, koj yuav nrog nws tham dab tsi? Koj yuav nrog kuv tus txiv tham dab tsi? Nws tseem mus hauj lwm, nws tsis tau los. Kuv tus muam thiaj li nug dua hais tias, thov txim, tus niam laus, kuv yuav nug koj me ntsis, es hais koj tias koj yog niam ntsos no es ntsos nws yog koj tus txiv los? Nws thiaj teb hais tias, yog, ntsos yog kuv tus txiv. Ces kuv tus muam kuj nug mus ntxiv hais tias, ua li yog li ntawd, ntsos neb twb sib yuav thaum twg lawm, thiab neb twb muaj tsawg tus me nyuam lawm? Ces nws teb hais tias, ntsos wb twb sib yuav tau 20 lub xyoo no lawm, wb ces me nyuam yeej loj loj twb tiav nkauj tiav nraug tag lawm os. Es koj ho yog leej twg ua cas koj ho paub kuv tus txiv ntsos? Ces kuv tus muam ntawd nws kuj teb hais tias, kuv yog ntsos tus poj niam uas ntsos los yuav kuv nyob rau sab Nplog teb no. Tab sis tus niam ntsos uas yog niam loj ntawd nws yeej tsis lees paub li, nws hais tias, ntshe koj to taub yuam kev lawm xwb, kuv tus txiv nws tsis tau los sab Nplog teb dua, thiab nws tsis muaj ib tug niam yau uas yog nyob sab Nplog teb ko. Ntshe yog koj hu yuam kev lawm xwb os tus viv ncaus. Kuv tus muam hais tias, kuv yeej tsis yuam kev li os tus niam laus. Ntsos wb twb sib yuav tau peb lub hlis no lawm, wb twb sib sib hlub wb thiaj li sib yuav. Es thov yog hais tias ntsos los no ces cia kuv nrog nws tham ob peb los. Ces tus niam ntsos uas yog niam loj ntawd nws kuj hais tias, yeej yog koj yuam kev lawm xwb, kuv tus txiv tsis tau los tim Nplog ko li. Koj rov qab mus saib koj tus xov tooj dua, ntshe yog koj hu yuam kev lawm. Nws yeej tsis lees li hais tias nws tus txiv tau los yuav kuv tus muam nyob cia rau tim Nplog teb no li. Ces kuv tus muam txawm hais pes tsawg los nws yeej tsis kam lees, los yog nws yeej tsis lav hais tias nws tus txiv tau los tim Nplog no li. Ces kuv tus muam los kuj tsis pom qab ua li cas, nws thiaj li tau muab xov tooj khwb lawm. Yog li ntawd kuv tus muam kuj quaj quaj thiab nyob tau ib hnub tom qab, nws kuj tseem rov qab hu mus dua. Nws mus hu mus lwm thib ob los kuj ntsib tus niam ntsos li qub dua thiab xwb. Nws hais tias yog li ntawd no thov nrog tus ntsos ntawd tham, los tus niam ntsos ntawd nws yeej tsis kam li. Nws tsuas yog hais tib lo hais tias nws tus txiv mus hauj lwm lawm, thiab nws tus txiv tsis tau los tim Nplog no dua li. Ntshe yog kuv tus muam hu yuam kev lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus muam hu li cas los kuj tsis tau rau tus yawm yij ntawd li thiab. Yog li ntawd ua ua tau ob peb hnub tom qab, ces kuv tus muam yeej hu tsis tau li. Kuv tus muam nws txawm chim chim siab. Kuv tus muam xav hais tias sim neej no yog hais tias kuv lub neej tsis kawg rau ntsos es kuv ho yuav mus yuav lwm tus los ntawm kuv lub plab mog los yog kuv lub qab plab mog ntawm kuv qhov chaw mos saum toj zog no, ntsos twb coj kuv mus, ntsos twb sau muab qhov no nkaug sau ntawm hais tias mos hlub ntsos lawm. Yog li ntawd txawm kuv yuav mus ua lub neej tom ntej los lwm tus txiv neej lawv saib pom qhov no lawv yeej yuav xu siab, lawv yeej tsis kam hlub kuv, lawv yeej yuav tsis hlub kuv li. Ho txawm kuv yuav nyob mus los ua li cas kuv hu rau ntsos, ntsos yeej tsis teb kuv li. Tsuas yog ntsos niam thiab ntsos tus poj niam nkawd los teb thiab los hais rau kuv hais tias ntsos tsis muaj kuv, ntsos tsis tau muaj tus poj niam nyob tim Nplog li kuv. Yog li ntawd kuv tus muam nws xav xav tau ob peb hnub, ces nws tag tswv yim. Hnub ntawd nws kuj rov qab hu mus dua. Nws hu mus rau ntsos los tsis ntsib ntsos li. Zaum thib plaub ntawd nws hu mus kuj rov qab ntsib niam ntsos dua. Ces tus niam ntsos ntawd thiaj hais rau kuv tus muam hais tias, tus me niam hluas, koj tsis txhob hu tuaj lawm nawb. Koj txawm hu tuaj los kuv tus txiv ntsos nws yeej tsis yog koj tus txiv. Ntshe yog koj hu yuam kev lawm xwb, kuv tus txiv tsis tau los yuav ib tug niam yau tso rau tim Nplog ko li. Es koj mam li rov qab mus hu dua los yog mus nrhiav koj tus txiv ntsos rau lwm qhov. Ho tus txiv ntsos no nws yog kuv tus, nws tsis yog koj tus es koj txhob xav li cas nawb. Txij hnub no mus koj tsis txhob hu tuaj lawm. Koj txawm yuav hu tuaj pes tsawg los koj yeej yuav tsis tau nrog kuv tus txiv tham. Es txij no mus koj mam li mus hu seb koj tus txiv ntsos nyob qhov twg ces koj mam nrog koj tus txiv ntsos tham es koj txhob hu tuaj lawm. Tus niam hlob uas yog tus niam ntsos hlob ntawd nws hais tsuag tsuag li no tag nrho xwb ces nws cia li muab lub xov tooj khwb lawm. Kuv tus muam rov qab hu mus los tsis tau, hu hu tsis tau ces lub sij hawm ntawd kuv tus muam chim siab thiab mob siab kawg nkaus li. Nws quaj quaj, ces nws thiaj li los hais rau kuv niam los yog nws thiaj li los piav tag nrho tej teeb meem uas thaum pib rau txog thaum xaus hais tias thaum lub sij hawm nkawd mus ntim Thaib, nkawd tau ua dab tsi los yog thaum nkawd los txog tim Nplog no muaj dab tsi. Kuv tus muam nws thiaj li los piav tag nrho txhua yam li no rau kuv niam tag ces nws hais rau kuv niam hais tias, Niam, kuv mob mob taub hau li, ntshe kuv yuav mus tab laj es mus yuav ob lub tshuaj noj tso kuv mam los tsev. Ces kuv niam los nws kuj tsis tau xav li cas thiab, nws txawm tias, Ua li mas, yog koj mob mob taub hau no ces mus yuav tshuaj noj es tsuag tsuag los tsev na, ua zoo saib os. Ces lub sij hawm uas kuv tus muam nws mus ntawd, nws txawm mus yuav tau ib co tshuaj npuas liab ntau ntau. Nws coj los txog tsev ces kuv niam ho tsis nyob lawm thiab, ho kuv txiv peb los kuj tsis muaj leej twg nyob tsev. Ces kuv tus muam twb los muab cov tshuaj ntawd noj tag, nws twb mus pw. Ces ib tsam uas peb mus ua si los yog kuv niam peb mus tab laj kuv niam ho los txog thiab ces thaum ntawd nws twb qaug qaug lawm. Kuv niam peb nug nws hais tias, Es hmo, koj lub taub hau puas zoo me ntsis? Ces kuv tus muam nws twb tsis kam hais lus li, nws qi muag nti xwb. Kuv tus muam yeej tsis rua qhov muag los saib kuv niam li. Ces kuv niam kuj nug nug thiab kuv niam thiaj li ntsia no ua li cas kuv tus muam nws twb heev heev kawg nkaus lawm. Kuv niam thiaj tias, Ua li cas koj zoo li no? Ces kuv tus muam tsuas hais tau tib lo hais tias kuv noj tshuaj. Ces peb txhawj kawg nkaus li, kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj li coj kuv tus muam mus txog tim tsev kho mob. Thaum lub sij hawm uas peb coj kuv tus muam mus ntawd, ces kuv tus muam cov tshuaj twb nce thoob ib ce lawm. Ces peb coj mus txog tim tsev kho mob, tsev kho mob twb tsis lav lawm, lawv hais tias peb tus tib neeg peb coj tuaj lig es ntshe lawv yuav pab tsis tau, lawv tsuas yog hais li no xwb. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv peb yeej thov tas zog hais tias txawm zoo thiab phem los kom thov lawv pab. Txawm hais tias yuav zoo li cas los yeej tsis tu siab, tsuas yog kom lawv pab xwb no ces lawv kuj ua txhua yam li qhov lawv ua tau. Tab sis mas thaum kawg kuv tus muam kuj tau tso peb tseg, vim yog cov tshuaj ntawd nws twb khiav thawm ib ce lawm ces thiaj li pab tsis tau. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus muam thiaj li tuag lawm. Yog li ntawd no, thaum kuv tus muam tuag tag ntawd, ua rau kuv niam thiab kuv txiv peb chim siab thiab tu siab heev li. Kuv txiv wb ces yeej tsis paub hais tias kuv tus muam tuag vim dab tsi, tab sis kuv niam nws thiaj paub, vim rau qhov hais tias ua ntej hnub uas kuv tus muam yuav tuag ntawd, nws thiaj li los piav txhua yam rau kuv niam mloog tag, ces kuv niam thiaj paub hais tias kuv tus muam tuag ces yog vim qhov ntawd. Yog li ntawd, thaum kuv tus muam tuag tag nrho ntawd, kuv thiaj li muab kuv tus muam lub xov tooj hu mus rau kuv tus yawm yij uas yog tus yawm yij ntsos ntawd. Tab sis ua cas kuv hu mus tsis ntsib tus yawm yij ntsos ntawd li, hu mus no ntsib nws niam. Kuv thiaj nug hais tias ua li no ntawm no nws yog leej twg os? Ces tus niam pog ntawd nws thiaj teb hais tias kuv yog ntsos niam os, muaj dab tsi? Ces kuv thiaj hais tias ua li ntawd es ntsos puas nyob lawm? Ces nws hais tias ntsos tsis nyob lawm, ntsos mus hauj lwm lawm. Lub sij hawm ntawd kuv mob siab heev li, kuv thiaj hais kiag rau tus niam pog ntawd hais tias, hais li no rau koj tus ua niam na, ntsos nws tau los tim Nplog no, nws los yuav kuv tus muam, nws los dag kuv tus muam. Zaum no nws tsis yuav kuv tus muam lawm, nws ho ua li no rau kuv tus muam ces kuv tus muam thiaj tuag lawm. Yog li ntawd kuv tsis txaus siab rau nej yim Hmoob ntawm ko. Nej cia li hais kom tau ntsos los nrog kuv tham xwb mas thiaj li tag. Yog hais tias tsis tau nrog ntsos tham ces yeej tsis zoo siab li. Ces lawv hais tias, o, ntshe koj hu yuam kev lawm xwb, peb tus tub tsis tau los tim Nplog ko. Ua rau kuv mob siab kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd peb kuj muaj ib co kwv tij nyob rau sab Amelikas thiab, ces thaum uas tus yawm yij ntsos ntawd nws los yuav kuv tus muam ces peb yeej tau nws li chaw nyob tag lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li muab kiag tus yawm yij ntsos ntawd qhov chaw nyob thiab cov duab rau peb cov kwv tij uas yog nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd, kom lawv cia li pab mus nrog tus niam ntsos los yog tus ntsos ntawd nkawd tham seb yuav ua li cas, yuav daws qhov teeb meem no li cas. Ces lub sij hawm ntawd peb cov kwv tij lawv thiaj li mus. Thaum lawv pes txog ces lawv kuj ntsib ntsos thiab nrog ntsos tham. Ntsos ces ntsos yeej hais tsis tau ib lo li cas li. Ho tus niam ntsos thiab niam pog nkawd ces nkawd yeej tawv qhawv hais tias tsis lees paub kuv tus muam li thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tsis nrog tus niam pog thiab tus niam ntsos ntawd tham. Lawv thiaj nrog ntsos tham ces ntsos thiaj hais tias yeej yog kawg, ntsos yeej tau los yuav kawg, tab sis mas vim yog ntsos muaj poj niam lawm, ntsos thiaj ua tsis tau li cas. Lub sij hawm ntawd ces mob siab thiab chim siab tshaj plaws. Yog li ntawd kuv cov kwv tij lawv thiaj li hais rau tus ntsos ntawd hais tias, zoo thiab phem los koj twb los yuav peb ib tug ntxhais lawm, zaum no koj dag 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 peb tus ntxhais tuag lawm seb koj yuav hais li cas. Ces tus ntsos ntawd thiaj li hais tias kom thov txim, nws tsis tau txhob txwm yuav ua li no. Yog hais tias zoo li no lawm no ces cia nws mam tuaj pab txhua yam ua kuv tus muam lub ntees. Yog li ntawd nws thiaj li xa tau nyiaj yog 5000 coj los pab kuv tus muam lub ntees tag. Cov kwv tij lawv hais tias ib tug tib neeg tuag es 5000 xwb tsis tau. Yog li ntawd ces ua kom lawv ib tug tuag tso peb mam pab 5000 no ces nws kuj hais tias yog li ces thov. Nws mam li muab 5000 los pab ua dej siab los yog hais tias so niam thiab txiv lub kua muag. Ces xam tag no cov nyiaj uas nws muab coj los ua kuv tus muam lub ntees thiab pab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd so kua muag ntawd yog 10000. Tab sis txawm li ntawd los yus tus tib neeg uas ib txwm nyob ua ke uas yus hlub tshaj tau tuag mus lawm. tej nyiaj ntawd xwb yeej ntxuav tsis tau yus lub siab zoo li. Tab sis mas txawm zoo li cas los yeej sawv tsis tau rov qab los lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej kawg tau ua ib siab xwb, ho kuv los yeej kawg yuav ua ib siab tu siab nrho hais tias tim yawg Hmoob Meskas ua rau kuv thiaj li tsis muaj muam. Yog li ntawd zaj neej neeg no kuv tsuas muab hais los xaus li no xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej ho pab mloog thaum pib los txog thaum xaus no. Ua tsaug.